maˍ ve a na ca oˇ k'ai ve a maˍ teˇ g'aˇ k'ai ve. A ca kehˉ teˇ hpaˍ laˇ taˇ k'o. Chi awˬ meh awˬ na nyi a mehˍ. Awˬ meh awˬ na nyi a chi. A pu pu lo te teˇ awˬ k'awꞈ tehˉ, a pu la kuiˬ te teˇ awˬ k'awꞈ leh, k'awꞈ leh teˇ a te teˇ a. You tired? I can never figure it out. Why do the guys get the hard part? I don't get it. Look at that, and if they jump, jump. They walk, walk. Kiˇ loˬ mehˍ, kiˇ loˬ mehˍ nyi, yaꞈ nyi lehˬ last day mehˍ. Kawˆ kaꞈ tawˍ g'aˇ cawˬ le kiˇ loˬ mehˍ. Nice job. Good job, Aaron. Good job, Christy. Forward, back, forward, back, forward, back. caˇ leh ce teˇ yanˇ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ. David yaˇ laˬ. No, no. Hey, you have a beautiful clothes. Don't wear on a top. Maˇ dawˇ ve, a ceh k'oˆ ve mehˍ, a ceh k'oˆ ve maˇ dawˇ ve. Awˬ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ hpehꞈ shiˍ la, a ceh k'oˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ. Laˇ huˍ nyi, Laˇ huˍ hpu, Laˇ huˍ naˆ, chaw piˍ, Laˇ huˍ blue. You blue? Chi teˇ awˬ teˇ hpawˇ teˇ taˇ teˇ hpawˇ Laˇ huˍ. Chi ve teˇ awˬ Laˇ huˍ naˉ la maˇ laˬ. Chi teˇ awˬ Laˇ huˍ siˉ. Chi teˇ leh Laˇ huˍ siˉ te la ve law. Yaꞈ nyi awˬ maˇ law mehˍ, yaꞈ nyi awˬ maˇ law meuˇ leh teˇ nyi te leh, yaꞈ nyi leh maˇ caˇ mehˍ. Awˬ meuˇ leh teˇ nyi mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ, a shu hkawehˇ taw hkiˉ taˍ ve hkeh taw hkiˉ loˬ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ meuˇ leh te law. Yaꞈ nyi teˇ awˬ g'awˇ teˇ hk'e lo zuhˆ ceˇ ve law, chaw teˇ hpaˍ. Teˇ htawˇ g'a te tuˬ yaˇ nawˬ maˇ tawˆ yaˇ teˇ htawˇ ngaˬ g'a dawˇ ve. Naˍ jaˇ ve k'oˆ leh taˍ k'oˆ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ maˇ law mehˍ, ngawˇ sha jaˇ law mehˍ, awˬ miˇ leh te leh naˍ. January 10 gaˇ ve, January วันที่ 10 gaˇ ve, January วันที่ 10 htaˇ, naˬ ve suhˍ hkawˇ naˬ ve hk'e gaˇ ve, hk'aw k'ai hpuiˉ k'ai leh oˇ yawˇ yawˇ lo awˬ chiˇ g'a teˇ kaˇ la. Teˇ geh k'awꞈ chehˇ naˍ ma leh, k'awꞈ suhˍ k'awꞈ kaˇ ve htaꞈ la teˇ hpaˍ, yaˇ nyi la teˇ hpaˍ, k'oˆ ma chi sha ve maˇ la teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ leh teˇ piˇ leh, a maˬ beh ve, วันที่ 10 gaˇ ve, awˬ kehˉ la ve lo awˬ chiˇ teˇ kaˇ yaˇ ma k'awꞈ leh teˇ hpaˍ suhˍ teˇ kaˇ ve, a ma leh, ve leh k'awꞈ suhˍ k'awꞈ kaˇ teˇ chaw mehˍ dawˇ laˇ la mehˍ. Kaꞈ mvuhˇ gaˇ yawˇ yawˇ lo, gaˇ teˇ heh kaꞈ mvuhˇ gaˇ yawˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ e k'awꞈ la teˇ ve, awˬ kaꞈ teˇ ve, k'oˆ a shaˉ mehˍ. Teˇ ha mehˍ hkawˇ nyi Yaꞈ shu teˇ maˇ ca mawˬ leh maˇ mawˬ le, ca mawˬ leh, tuˬ taˍ la-oˬ. A ciˉ awˬ caˇ piˇ awˬ hpehꞈ taw ceh maˇ maˇ hpehꞈ loˬ, teˇ pehˍ k'aw ve loˬ, teˇ pehˍ naˉ lo ca kiˉ ve ve loˬ, teˇ kaˇ loˬ. Yaꞈ nyi maˇ maˇ awˬ piˇ te leh, ve leh, yaꞈ nyi iˉ paˆ G'uiˬsha hk'aw awˬ hk'aw lo g'a nyi g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ tuˬ yaˇ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi a nyi chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon chiˇ mvuh k'oˆ ve leh, G'uiˬsha leh a nyi Laˇ huˍ chi chaw ceuˬ a chaw nyiˇ vaˇ nyiˇ hk'aw suhˉ ha suhˉ te tehꞈ a pa taw leh a nyi g'a ve la ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chi yaˇ-oˬ. A nyi ve G'uiˬsha ve chi awˬ hk'aˇ hk'a te ve hpehꞈ ve hk'e pa taw leh, nyi ve maˇ maˇ ha te te htaꞈ leh a nyi haꞈ shaˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e te ve chaw nyiˇ vaˇ nyiˇ chi ve a nyi haˉ kaꞈ laˬ htaˇ chi ve a nyi Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve hk'a te chi ti chehˇ a sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ gaˬ te htaˇ, te leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve taˇ hk'e ceh dawˇ yaˇ dawˇ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh te htiˇ-oˬ leh, G'uiˬsha hk'e piˇ htaˇ nyi chaw yaˇ haꞈ awˬ liˇ tehꞈ a ve hkawˇ liˇ haˍ liˇ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ chi yaˇ chi ve hk'a hk'a shuˍ leh leh chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo leh a nyi g'a hk'a shuˍ leh teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ leh a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ a leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ, ceh hk'aw lo laˇ shehˍ taˍ laˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ loˍ chi yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hkawˇ ceh chi ve awˬ hk'aw lo leh taˇ a nyi ve leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo leh a nyi awˬ neh taˇ hk'a shuˍ ve leh a nyi a shaꞈ teˇ tiˉ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo k'ai nyi a htaˇ le ve leh teˇ moˍ teˇ tcuh teˇ kaˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ haˉ te tuˬ leh a yeˇ jaˇ chi yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh a nyi k'oˆ laˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon haꞈ shaˍ hk'a shuˍ ve leh, hkawˇ ma awˬ hk'aw lo leh a nyi haꞈ shaˍ tuˬ loˍ chi yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, ha k'aꞈ ha pehˇ jaˇ sheˍ ngaˬ hui bon lawˬ paˍ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ ve jeˬ mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˍ sheˍ awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te sheˍ pa taw, chi nyi hkawˇ leh nyi paˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aw awˬ hk'aw lo, ci la nyi paˇ leh G'uiˬsha hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai chehˇ ve nawˬ ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh chi yaˇ-oˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, lehˬ ponˬ laˬ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te shiˍ maˇ cawˇ sheˍ, yaꞈ hkiˇ jiˇ hkiˇ leh ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ k'oˆ maˇ leh, ha nawˬ venˇ baˬ hpehˇ hk'a sheˍ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ hk'aw nyi paˇ leh G'uiˬsha hk'aw hk'aw chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chehˇ sha tuˬ sha awˬ g'aˇ sha cawˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ ha leh teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ tuˬ nawˬ haꞈ shaˍ sheˍ k'ai gaˬ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, lehˬ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh ca caˇ g'a caˇ, kanˉ g'a te cuˇ yiˍ g'a caˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ htaw lo nawˬ awˬ bon na sheˍ. Leh a hk'aw g'a piˇ hkeh ve chehˇ haꞈ cawˇ haꞈ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ hkeh liˇ chehˇ sha cawˇ sha awˬ g'aˇ sha kawˆ cawˇ g'a tuˬ nawˬ haꞈ shaˍ sheˍ k'ai leh awˬ bon na sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkawˇ ma k'ai teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leh ca caˇ g'a caˇ sheˍ, shaˍ bawˆ ngaˇ bawˆ sheˍ ngaˇ caˇ sheˍ, leh nawˬ awˬ bon na sheˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te caˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˇ sha te awˬ hk'aw lo leh g'a caˇ g'a cawˇ g'a te g'a deh tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ na sheˍ. Yaꞈ nyi g'a chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh bon lawˬ sheˍ yaˇ. A Nawˬ ceˇ awˬ pon neh yuˬ ceˇ piˇ leh, bon lawˬ piˇ leh awˬ pon neh yuˬ ceˇ ceˇ mehˍ, chaw mehˍ. Awˬ pon neh yuˬ yaˇ hk'e ngaˇ pa htaˇ-oˬ. Awˬ pon naˉ yuˬ yaˇ. Awˬ shiˍ ceˇ mehˍ nyi awˬ shiˍ. Naˉ ngaw cawˇ po ceˇ mehˍ nyi oˬ, laˇ yuˬ laˇ mehˍ, maˇ g'a teˇ hpaˍ a yawˬ awˬ keh teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'a mehˍ. Awˬ keh haˉ g'a piˇ law mehˍ awˬ keh liˇ.